O naman di kaabay mo, amin tayo na awagan nga agkararag. Ken ag-ayunar. Yan. Awan ti makin ministry nga dayto nga dayta nga simbaan adati sa nga pulo siguro tawon no lima nga isuda ti makin ministry ti intercessory warrior da nga prayer warrior da iso nga isuda ti agpatpatnag ijay simbaan piman nga overnight dagiti duma handa siguro nga naawagan ijay iso nga handa nga kaya nga overnight. Kamali di jay nga understanding. Because amin tayo ko nanti 1 Timothy chapter 2 verse 1. Amin dagito'y anak ti Diyos inawagan na awagan na nga agkararag ken ag-ayunar. Hello? Apay anya ba daytoy kararag? Kararag this is the right communion or communication with God. Ado dati agkararag nga haanmet nga right. Amoy bang ado iti Islam ken Muslim nga gather ti prayer gathering kasla iti kalman nga end iti Ramadan. Dagiti Islam every 3 o'clock 3 times a day. No may di commitment ta, ore ana ti ayan ta, luglugan ta sardeng. Bumabada facing towards the diyan, mosque. Kararag da. Ti Kristiyano, nakalugan da. No, Kristiyano da. Lumabas di simbaan di lugan. Amom, di nga talagang awan ti focus. Prayer, no maurnong man dagiti adu nga Islam nga agkararag. Maurnong dagitoy Buddhist nga agkararag. Maurnong dagitoy other Hindus nga agkararag. Uray milyon da nga agurnong ti iliyon ti Diyos nga agurnong are the Christians. Isa nga kuna na, if my people who are called by my name, my people, the believers, the followers of Christ, haan nga dadu mga grupo wano religion nga haanmet nga ni Jesus ti sentro iti panagdayaw da iliwon ti Apo His people. O naman ta makanawan mo nga you are His people. Dijay iliwon na nga agurnong. No kitantoy ti simbaan ti kabasitan nga maurnong mabali nga mapunno ti Domingo agginnubapay agarami ti first, second, third service tanihan nga umanay di space di Domingo. And that's mayat. Pero pagdating ng prayer meeting the following day or anyaman nga schedule, makaros nagasatan na 10% nga maurnong. Because of wrong understanding iti prayer. Na magkarkararag tayo. Kung kuna tayo magkarkararag tayo. And so dahito di dakdakamatan ni Apo Jesus, kas ano nga ka-importante iti kararag. No, agkarkararag dagitoy. Agkarkararag dagitoy Islam, agkarkararag ti Hindu, agkarkararag ti Buddhist, agkarkararag ti Christians or followers of Christ, the body of Christ, the church. No amin dagitoy kat agkarkararag. Therefore, prayer is not unique. Why? Common na nangyayari sa lahat. The most common activity iti believers, prayer. Problema, iso nga rin ti pinaka-common, tapos iso pa iti kapasitan ti attendance, iti gathering. Ay nga no, birthday kat, Christian birthday, adat tayo. Gimong adat tayo mat, no Sunday. Kasar. Ada tayo mat, orenohan tayo nga na-invite. Baka da space. Yung ijay prayer, po. Rumorti orat si MC nga mang ulit-ulit. Because of wrong understanding. Umuna, may sais DJ
admitaran tayo nga, ti maysa nga mang palabay, nga ti tao kat haanan nga, agpiprimot siguro, individual, di balay. Insofar as gathering nga isursuron ti Book of Acts, manmanu unay ti mapan, matignay. Ngam na ibagam nga, may kaya nagrarag tayo, kalpasan kat adati, ako nga, adati nag-birth, adati agwat-wat kat inayon tayo matlangan. Adamat mapan. Amot nga dakas de, Ngam na ibagam nga, may kayo, takwa, mabalin ba nga, hang kayo nga, ag-fasting tayo. Ay, makaros. Ay, adlagay mapanak, adlagay mo di schedule ko di, in-review ko at adda, Because of our understanding, nga, ipagarup tayo nga, hanga balit, ada na awagan dita, nga banda. Sa balit calling ko, para lutluto, para ijayak, para lamlampaso, para adadado mga strength ko. And so, adati makin gift dita. So, ang kita nyo, gift dakat urag patpat ng ganda nga makaturturog. Siyak kat awan, pagtugaw ko pa lang, iti dali prayer points, kat boring ngay, kinyak. Tila umunag ijay panunod tayo, and one of the reason, or the main reason for that is, we do not see results. Hello? Padasan, nadatir aramidam. Nada inaramid mo, project man data niya, tinaramid mo, makitam ti result, uy, agin inkamak dito yan. Ay, ganado ka, dubli ang manan. Pero na makita nga, parang walang nangyayari Wanan, ang kangagtaya. Antayon nga, ulitin kasi sumadot tayo, awamot lang mo, torturong na, kasalakas jay, in the natural. Yung insuro ni Apo Jesus, idinagdamang dagiti disciples na, Lord, apay nga di jay, insuro mo't na kami ngag-pray, pirmi mo't malagasam, nearly 3 years tayo ngagkakadwa, insusuro mo't agkarag, karkarag kami, dinamag kami, insuro mo't tikas tayo ngagkarag, iso mo't aramidan mi, yung apay di jay, ubing nga naluganan, adati problema, idi apan mi karagan nagmalmalam kami nga in Jesus ni magkuli-kuli pag kami Apo come out right now ni Jesus kami patog ngar kami nga agin sinubrat kami nga dusi aduda pa iti kakadwa nga nang susupport kinyami apay nga mi nga mapapanaw yung before the nga senaryo tubtub nga ran da katawa lang di demonyo nga pamanpanaw aging gana nga inuray da ni imbagada kini Apo Jesus kunan di amanda ti ubing Apo, adang iti, dapat, imbaga kadagay yung disipulo mo't dagay jay, handamot nga awagan ti sabali nga Diyos, jay nagan mo't nga, kangangatuhan, iti awagan da, apay nga sulsulbar jay problema. In may ni Apo Jesus, sana nga dagos nga tinubngar, sinango na pa'y dagiti tattao, with his disciples, in-explain na, kat kinunana, na kayo nga napnapnuan, iti pa nagdwa-dwa. Ang gana ka ano ang ngay nga kadwayo. Nga kadwa. Nga agkakadwa tayo. Sanan to ko na ayaban nyo, dahi ta ubing. Inayaban da dya ubing, naming pingsan, come out! Dinbaga na rumar da yung demonyo. Puti ragsak amin, di naka-witness. Agsapaan na, ag-breakfast da. Iji private nga, awanan ti tao, dagi disciples laangan, kinabati ko na da, Apo, grabe ka mo't di kalman nga, imbabain mo pa ito, kami aggasam, tinrarami pinagay mas muscle mi, makuna kami pa nga prayer warrior, intercessor, ijay, nagsisinublat kami, anmat nga nagbutang dyan demonyo, ngam apay nga diin may kakit, parehas mo't jay prayer tayo, walang pinagkaiba, agrib-rebuke tayo, anyat, adapay batihan mo nga na isuro kinyami, na ni Apo Jesus, i-diferensya tayo. Nabubusog kayo. Puro lamus ti kargan ti tiyan nyo. Ni Jesus, kakapgapo na nagkararag, napnuan ti ayunar. Kat kuna na adadag iti sitwasyon, nga haan nga maala, ti kararag laeng, kasapulan, ti ayunar. Now, no, DJ nga senaryo, may salhan, hindi pa yun national problem. Kumbaga, ano yun, individual nga, sangsangon ti may sanga pamilya. And yet, it needs additional power ijay prayer. Prayer is very powerful, kunan ni James. Ngam,
no pakuyugan tayo, iti ayunar, karkaro nga natadtadon. Da kayo nga mekaniko, da kayo nga dalugan na, di sa is nga lugan. Di sa is nga lugan, 6 silent cylinder, napigsa. Ngam, nunayunan pa iti additional nga combustion na dijay. Karkaro nga man na yun ti power ng or turbo. Pumigpig sa nga karkaro dijay makina. Dijay di arig na iti kararag nga napakuyugan iti ayunar. Mabalin nga amin nga Kristiyano ag karkararag ngam hanga amin nagay ayunar. Pada man kaabay mo aramidon tamet. Hanga maawatan Diyan ibagata nga maawatan. 1, 2, 3. Ay, mamarata sabay-sabay tayo niya. Sige. Mamisan pa 1, 2, 3. Ayan. Gaminti prayer and fasting is not a request from God. It is a command, bilin. Nga kasalamat laang iti inana. Ti panag-inana or Sabbath, panagturog nga 8 hours at least or 6 hours at least a day is bilin. Nga ignoran ti adu nga tao. Kayak pa tao, ag computer, ag patpatnag, hanga balita, ibawi-bawik, mabigat. Every single night nga mamiss tayo di in alat ni Apo Diyos nga perfect nga apay nga rabii nga ada connection na di mata tayo nga maturog. Ada aya ti maturog nga isasagang na ti init uno di silaw di mata. Nang ka makaturog because dinisign ni Apo Diyos di mata tayo nga maturog nga nasipnget. Iba ho yung bitaminang nakukuha natin sa tulog sa gabi. But anyway, mingay nga, matubngar. Kat ko na ni Apo Jesus, maala da ito'y laeng iti kararag nga napakuyugan iti ayunar. Now, we are facing national problem. Nga, naadal tayo di last Sunday, nga awan ti sabali, nga pamuspusan, nga inaramid, dagito'y imununa nga naging ari, wano leader ti nasyon. At dagiti Christians, dagiti believers, man of God, the time ni Solomon, may time ni Jehoshaphat, time ni David, under the leadership of this, ni Ezekiel, dagito'y da, ni Nehemiah. These are, awanti sabaling nga insuro ni Apo Diyos nga pamuspusan. But tugga, hindi makita grabe na nga problema. Hanlang nga problema ti may nga barangay, kung problema ti may nga munisipyo. Problema tayo amin da ito, iti buong nasyon. That's why everybody should participate. Kat nga saon. And so every time nga mabasa tayo, aming nga declaration da ko na tell to all men. Medyo social tayo or tatata. Text brigade. Helang adu timang ignore. Adu timang kinukalling dita. And I'd like us to see and read paspasamak dito yung Bible nga ni Apo Diyos mismo inaramat na dagit anak na ideklarada. Dahil iti diferensya iti encourage kan declaration. Nga diyan tayo pa nga nararamid iti Pilipinas. Nga iti leader tayo, wano at least haan nga president, ure man lang dagitoy mayor no iso. Nga mang ideklara nga, amin tayo man ditoy nga syudad, wano probinsya, wano interamiti nga nasyon kat ag-ayunar. We haven't reached that level yet. And even the church, the body of Christ, the ministerial, including the intercessors for the Philippines, nga isuti kalawaan nga network iti prayer ti buong Pilipinas, tayo pa nga na-reach DJ. Every time nga makaawat tayo, i-download daon prayer, kaslatata, at ibagadala nga, we encourage you to please join us. Hanggang doon lang. Ngam iti scripture, hanggang kasjay ko na idiklarayo iti ayunar kararag buong nasyon. Let's start reading man Joel, chapter 2, verse 12. Before reading that one, shall we pray?
Amami, kagagasing ka ay Diyos. Umay kami nga nawan ti panagyaman, ura padagiyakan kantami tatay. Nakararag, Apo salamat dahil presensya, iso ti mga arakop kinyami. Tatapay laeng, dumawat kami, Lord God, iti. May misan pa nga pa ng, Lord, akub mo kada kami. Payungan na kami. Aladam ti, puspuso, espiritu, kararwami. Lord God, agraman pamilyami. Kas ikamang mi, dagiti biyag mi, Lord God, salamat silulukat, ti puso mi nga mang awat ka dagiti nga sasaom, at agbalinda nga biyag kada kami, that Lord, masuro mi nga, enjoyan nga agtungpalken ka. We bless you, repa dagiti agdengdengeg ti live. Thank you, Lord, that, Lord, sika iti, Apo mang papayong amin kada kami. Tinagan ti Ama, Anak ng Espiritu Santo. Amen and amen. Verse 12, chapter 2, Joel, even now declares the Lord, return to me. Return to me with all your heart. How can these people return to God? Amoy ti return, ibig sabihin, dahil tadijay nagapu ijayin ng adalang na panan na. Isong agsubli. Nya, sabali di dyan ay ganganaet nga first time nga mapanti may nga lugar. Haan nga return di jay. Nya, iso nga ni MacArthur kat in may dito Pilipinas, hindi pumanaw, una na I shall return. So, tinungpal namat. Apay nga return, ti term, when gamin dati nga nagapudtoy. Ibig sabihin, ti kasarsaritan ti Diyos ditoy, nga return to me, dagiti anak na. Haan nga pagan, haan nga Buddhist. Ngam dagiti anak na, nga dati nga Kristiyano, dati nga God-fearing, nga mabalin nga medyo na tariwawa, medyo naglagalag siya ng buhay. Agsublida. Actually, dagiti da nga tattao during the time of Joel, na-realize dagiti nga Israelites, awag turturog tibiyag tayo, agasam tinapnapanan tayo, naglagalag tayo, irimremidyo tayo, no, kas ano nga masolbar ti ili tayo, tiltilaim imbintuan tayo nga agas tapno, barbarang matsambaan nga masolbar ti problema, awan mo, kasla awan lang nangyayari, agsubli tayo langan ti Diyos. Kumbaga, in-apply da di composition nga kanta ni Frank Sinatra nga, I did it my way. Maraming Kristiyano, they did it their way. Han nga di way ni Apo Diyos. In my dati punto, I need to return to God. So, kas di picture na dito. Ngam, idagsubli da, return to me, declares the Lord, with all your heart. Kas ano nga, mapaisim ti Diyos. Kas ano tayo nga ma-prove ti Diyos. Kas ano tayo nga maayayo ti Diyos. Nga da tayo kot sincere di pa nagserbi. Unan ni Joel, return to me with all your heart with fasting. And weeping. And mourning. Apayan ayang umanay di kararag at nagkararagak manan. Ngarod, this is the difference between prayer and fasting. Prayer is right communion with God, panakisao, ken panagdengeg ti Diyos. Right communication. DJ, isusuro na nga klasin ti kararag. Haan nga DJ, bukod tayo nga prinsipyo, but di isusuro na kinya ti mga klasin ti kararag. After nga nagpray, gusto nga communication. Datayo mat ti dumeg. No ang ka nga dumeg, nagpray ka ore overnight, nagpray tayo ore overnight, katan tayo palubos nga dumeg, no anya ti ibagan mat ti Apo, haan day ta nga communication, you are just talking to God. Kat iti right prayer, is a two-way communication. Padasa mga ag-text, ore anli ti cellphone mo, teksam amin, teksam di may nga friend mo, million send. Kataan nga nag-respond. Inisnab na lang amin, di beauty.
haan nga communication at all. Ikaw lang eh. So, natatayo di siya, agpipray, Lord, kararag mi man ti Pilipinas, ikararag ko man dito nga, negosyo nga na irugi, ikararag ko man dito love life ko, ikararag ko man ti marriage ko, ikararag ko man dito ubing. Kalpasan tayo ngayon, sawang di jay ngayon kamang ti Diyos, let's allow minute, even an hour, no kasapulan, to listen to God, ag-speak dayta, ijay heart tayo, ijay spirit tayo, and you will hear His response in your spirit. Santulaang agbalin nga prayer. Yung dataman nga, barbaron sama dita nga, spirit mo rin. Idi pinarsuan ni Apo Diyos ti tao. Una na nangalat ti clay, kat inpuyot na ti espiritu na, kat dijay nga clay nga nagbalin nga lasag, daga nga nagbalin nga lasag, si bibiyag nagbalin nga nabiyag, nga kararwa. Ta inpugso na, ti Espiritu na. Iso nga sikakan kinya kaslat ti Diyos, Father, Son, Holy Spirit. We were created in His own image. Nga talo, nga persona in one God. Sika, may saka nga talo ka nga saad. Kararwa, spirit, and flesh. Lasag. Flesh, lasag dati makikita ng cute. Ikararwa iso dati 5 senses. Makakita, makaangot, makaraman. Makarik na. O naman, di kaabay mo, makarik-rik na ka ba? Ano nga makarikrik na dahil tawang kararwa na. So, kararwa, 5 senses. And the Spirit, di konsensya. Dito di dyan ay, karkaro no Kristiyano di tao, alam na alam mo eh. Once nga dati ang mga kamali nga naaramid, or wrong decision na naaramid tayo, madiscern mo nga dagos, oops, mali de. And God would just speak to you. Mabalil nga iyan ni, basahan nga Bible, panagkararag mo, ag-speak kang ka, ti Apo. Same thing. Na ipalubos tayo nga, dumngag ti Diyos, Lord, iti man ti planok ni ag 2022, naggugubat pa di Israel. Awan pa lang katugangak, ang gantata. Ay Apo, hamut ang ag 2023, santulaang, adan, haladawan, Lord. Kat mayat-mat nga prayer, di jay, yung palubusan mga dumngag. In your spirit, na impugson ni Apo Diyos. Ito ang problema. Ado ti tao, agkarkararag. Yung because, haan nga makafocus. Haan nga makafocus. Gamin, haan nga makafocus. Haan nga sensitibo. Gamin ti rumabrabaw, jay lasag. Haan nga jay spirit. Kat rumabaw lang jay spirit. Iti may isang tao. Kapag ka may focus, na i-deny na ti flesh na. And I will proceed. What is the definition of fasting? Fasting is the willful abstaining from natural pleasure or desire for spiritual purpose. Willful abstaining from natural pleasure. And the number one pleasure ti bagin ti tao nga lablabanan tayo makan. Every 2 hours, kaya tayo, oray mangmangan tayo ngayon ti breakfast, nabusog tayo. Habang mangmangan tayo, panpanunutan tayo manin, anya nga tati lunch. Ang penga na ibos di breakfast. Laging yon. And no kanayon nga di jay ti rumabrabaw, nga hanbat nga dakas ti mangan, ti maminunam, ti may sangal daw. Di ti naging lifestyle tayo. Ngam, awan palso na, in so far, iso nga ni Apo Jesus, the explanation na kaya disciples na, iso nga nyo nga matubngar di jay, nagkarkararag kayo met, irumabrabaw kinyayo, jay kargan ti tiyan nyo. Adda, iti sitwasyon nga kasapulan, iti kararag, napakuyugan ti ayunar. So, return to me. Kunan ti Diyos. Ti seryoso nga sumubli iti Diyos. Nga mang ibababawi no, ada ibababawi na. Iti mang ay ayo nga mang kitaan ti Apo. Kaya pa nag-respond tayo through prayer and fasting. Pag fasting kasi, sa bali di prayer nga
Minsan, di ba, prayer tayo, kat ganado tayong agpipray, no? Amo tayo gaming nga kalkapasan ti prayer, kat at agur-uray nga makan. Kita tayo pa nga kita. Tapos, nung nagbayag di prayer, pipi ka nga prayer, agur-uray di dyan, no? So, nahan nga makafocus. Ay, siya nga gamin di tao nga, ano, awan ti kargan ti tiyang kong agkaragat, agduling-dulingak, ag-istar-istar ti kitak, pati da kayo nga nagkikikot sa bali ti tsura yu iji physical nga matak. So, ngayon, masapol ada kargan ti tiyang ko. Iso nga ron nga overcommon tayo day, nga klasin ti kababalin. O naman di kaabay mo, kaya mo yan. Return to me with fasting and weeping. Ituloy tayo dijay. Rend your heart and your garments. Return to the Lord your God, for He is gracious and compassionate, slow to anger and abounding in love, and He relents from sending calamity. Who knows? He may turn and have pity and leave behind the blessing. Gain offerings and drink offerings for the Lord your God. Look at verse 15. Blow the trumpet in Zion. Declare a holy fast. Bakit meron bang ibang klase ng fast? Bakit may nakalakip dyan na holy? Sacred ko na napay gayam ti other translation. Mukhang mas matindi yun. Sagrado ko naman di kaabay mo. Ibig sabihin, nakafocus ka. Uri mang angot mo, tagpiprito, na madama kang fast. Ignoram di jay. Nung nag-decide ka for long term, ibig sabihin, mga 2-3 days at least, or 72 hours. Nung nag-decide ka, sigurado, panunutom pa lang aramidan, nagadun nga temptation. Nung lumampas ka ijay, third day, sigurado ang kanga nabisin the following day. Actually, according to Book of Matthew, the fasting ni Jesus, nabisin lang iso na after 40 days. Ano nga di maululawa, kapay ka nabisin. Haan, craving lang di jay, haan kapay nga mabisin. Iba yung kain sa lamon. Blow the trumpet. Call a sake. Declare a holy fast. Consecrate. Hindi. Mas manan. Anyway, verse 12. Gather the people. It needs gathering. Dumayat di agmay-may sa. Ado dagiti talaga nga makatiis nga no makakita da talaga kat matemdabi man kat mayat-mat dagi agsiklod. But for national problems such like this nga, sangsangun tayo amin tatta. Gathering is a must. Ngantay lang urnong agpakyutan ijay, ngam adda, itipudno, nakararag kan ayang. That's why isuti ko na, gather the people, consecrate the assembly, bring together the elders. Ay grabe! Anya ti elders, seniors. Ibaloy na siya ni. Pati isuda, hindi sila exempted. Bring together the elders. Gather the children. Grabe. Including the children. Nung maipakaawat tayo. Ganyan ho kalalim. Kasta nga kasagrado, kasta nga kaimportante, di bagbaga na nga, return unto me. With what? How are we going to return to you? With fasting. Bring together the elders, gather the children, those nursing at the breast. Oh, grabe. Aduti madungpar na dahito yung natural law. Awan sa amad dita nga Biblia. Men paspasuso iman din inaya, men pasting.
No wisdom at all. Remember nga, iti fasting na dumaduma nga klase. Yeah, ada diyay fasting nga Daniel's fast. Actually, nagmayat, karkaro nga maging nutrition, may mayat nga nutrient, iti sultupan ti baby, ijay ina, no ag fasting. Gamin may nga stage ti fasting kat, han mo pa'y nga kanin dagitoy da, kaslaki ni Daniel, han mo pa'y nga kanin dagitoy da, nagkakaimas nga makan. If we will visit Daniel chapter 10, dijay ti ibagbagana, han pa'y nga dagitoy, kanin ti ari nga nagkakaimas, nga mainom, nga karni, nagkakaimas iti mata. And for those who are nursing mothers, they can do fasting ngam ti kanenda dagiti ibagbagan ti apo nga dapat nga makan apay nga fasting nga kat mangan met gayam when gamin dati iso na usual kinya tayo talaga nga di ba pennek no mangan tayo orean niya mabalin kat considered nga fasting may isa nga kadagiti ag barbaro considered nga fasting no iwasan pay dayay dati nga kanin mga amom nga haanmet nga makatulong ka nga kaslaki ni Daniel. At ituloy tayo dijay. Those nursing at the breast, let the bridegroom, grabe, oray na dijay, ang hanhanimon, leave his room. Dapat nagyag kasar dito no June 5. Nung nagkasar kayo no June 5, kas pangarigan, nga biglang na born again ni President Duterte kat, ang fasting tayo man, tani, dito lang ganti solution nga para tiili tayo. Amen tayo. Dagi nagkasar ti June 5. Nada. Rumortan dito hotel ta. Masapul mainayon ta. Ganyan ho kaseryoso ang Diyos. Let the bridegroom leave his room and the bride her chamber. Let the priests who minister before the Lord, grabe. Let the priest, the padi, the pastor, the leaders. Amon mo't amin dagiti leaders daytoy. Ada problema tayong gamit tayo munisipyo. Ada problema tayong gamit tayo probinsya. Dagang problema tayo itoy. Kunanda. In text da, kunanda kiti ministerial, kunanda ti pastor. Ako rin tayo, agkararag tayo. Pantay jay, jay munisipyo, kuna pantay jay lugar nga neutral, agkararag tayo. Una amin, agree amin mo, ti pastor. Papadi, agree. Rumuharda kayo bibishop nga nabubutyogan amin, kaslada nga nakapak. Nagkatilmon ti pakwan nga buo. Nga haan nga dakes iti mangan iti provision nga inpaay ni Apo Dios ngem ijay duration nga ibagbagan ti Apo nga ipaay yu nga tiyempo, quality time, oras nga ayunar. Dagitoy haan nga mabalin. Dagitoy ti mabalin laeng. Maybe next meeting tayo nga takelan dagijay. And so, idi last Thursday, kadagijay in may ditoy for our prayer, we watch one of the teachings kunan din nagisuro ti fasting maiyarig ngay nga pipe dayta iti balay di pag-ugasan di lababo di pipe ket ti kinadadon ti mantika nga maugasan wenno maus-usar maururno maibubuhosan met ang overnight tawon ti aglabas umay ti punto di rumrumwaran ti danom nga hose from the gripo mapunpun no ti latak
Dati nga 1 or 2 inch, 1.5 inch di abot. Kaputi puro mantika, madmadingan na isirsira, aganggan nga gabuok laangan tinabati. Adapay matrumor nga tedted nga gabuok laangan di dyan ay abot na haan nga rumuar dagijay basura. And anyaman nga umunag nga matilmon dijay nga tao, dijay nga lababo, ag-remain lang ijay. And it will cause pain. No sakit. Anya nga iti remedyo, kasapulan nga madalusan, kasapulan nga ma-flush, kasapulan nga ma-detox. And the best cleansing method, no method banday ta, no detox, dito'y rabaw ti daga, nga dinisign ni Apo Diyos, kung naman di kaabay mo, fasting. Apay nga sila ang timang mangag ko, mabalin ba nga pigpig saan tayo at the count of 3, 1, 2, 3. Ayan. Makatulog. Do DJ physical nga healing, it's just a bonus. Bonus lang yun. Dakdakkel di dyan na ipaay na nga solution, hindi lang ano eh, hindi lang siya remedyo. Di jay ti answer. Hindi lang siya panawid gutom, but yun ang tugon ng Diyos. Let's the only way nga makafocus di tao really listening to God is to deny ourselves. Kat adu iti number one dita nga kalaban tayo kat iti flesh. In the book of Ezekiel, let's read man. I will use man my Tagalog ta. Starting verse 23. Muling nagsalita sa akin si Yahweh. Kuna ni Prophet Ezekiel. Sabihin mo sa mga Israelita na marumi dahil sa kasalanan ang lupain, kaya parurusahan ko ito dahil sa pagkapuot ko. Saktan ti Diyos, ti basol di nga daga, nararamid dagito nga Israelites. Ang mga pinuno niya ay parang liyong umuungal habang nilalapa ang kanyang biktima. Pumapatay sila ng maraming tao. Nananamsam ng mga kayamanan. Let's allow man our ears, our spiritual ears, our spirit, to listen to the Lord. Habang basbasaan tayo daytoy. Anya ba't ibagbagan ni Apo Diyos kinyato tiili tayo as we listen to this? May pagkahawig ba? Same situation ba? Uray matmatay ti matpatay. Kayot. Ituloy tayo. Panalpasan nga nagatang dagitoy. By the way, untuno bigat, let's continue praying for this. Untuno bigat iti Congress, maimbitaran ti hope nga magawat di hearing da, di issue, da iti agdamang adu nga naiululog nga protocols, naiululog nga vaccine issues. Awam mo ti problema iti agas niya, awam mo unay ti problema iti. Ngam nukas ano daytoy nga nagatang. Nukas ano nga apay nga masapol isu ti mausar. Nga apay nga lapdan da dagiti daduma nga makatulong met. Kat adda tayo iti sentro iti gubatan. Nga iti gubatan no madama ti gubat. Adda tayo iti gubat. Amin nga remedyo, nga aramidem, nga kasapulan nga aramidem, tap na makasurvive ka. Aramidem, kas pangarigan, naibusan ti balam. Palsiit lang ang tinabati.
At iso ti usaran, iso lang aron ti available. Apay nga dati mang lapod ti palsit, haan, orayan nyo ti sumampat. Matmatayan nga ron ti tao. Ang mga pinuno niya ay parang liyong umuungal. Habang nilalapa ang kanyang biktima, pumapatay sila ng maraming tao, nananamsam ng mga kayamanan, at maraming babae ang nabalo dahil sa kanila. Ang mga utos ko'y hindi pinakundanganan ng kanilang mga saserdote. Winalang bahala nila ang mga bagay na itinilaga para sa akin. Nalipatan dan. Nahita nga nasyon. No, anya di dapat nga maipaay kinyak. The duma some are nalapdan because of nagbaliwan di dyan ay di dyan may ululog nga lintag. Pinagsama-sama na nila ang tangi at ang karaniwang mga bagay. Anya, the ordinary and the holy and the unholy. Wala nang, ba't handan nga ma-differentiate, kasla di Amerika, handan nga ma-differentiate, ti babae kang lalaki, parehas. So nga mabalin, ti same-sex marriage. Ijay kinya tayo, ririingan manan ni Congressman, sino di yan, Geraldine Roman. Last week lang. Dapat irespeto natin ang mga, irespeto mo diya ko na mga sangapulo no iso. How about the million people? Hanin nga ma-distinguish. And marami ng, as of now, 12 congressmen are approving it, are agreeing with it. Nga, ay, ikan tayo, ti papayway mo, dagito'y da nga. Asawaan na tiket da nga asawaan. No kaya da asawaan to di aso da after 5 years, at di da kinyada. Amo tayo nga ron nga, madi. And so, unanay, hindi na rin nila tinuturo kung alin ang malinis at kung alin ang marumi. Winawalang halaga nila ang araw ng pamamahinga. Aawanan, iti aldaw, iti Sabath, wano pa nagdayaw, may ignorant, lumablabay. Dahil dito, hindi na rin nila ako iginagalang. Ang mga pinuno nila'y parang hayok sa asong gubat kung lumapa ng kanilang biktima. Sila'y walang awang pumapatay upang yumaman. Pinagtatakpan pa ng mga propeta ang kanilang kasamaan tulad ng maruming pader na pinipinturahan lang ng puti. Mga huwad ang kanilang pangitain at walang pawang kasinungalingan ang kanilang ipinahahayag. Sinasabi nilang, ito ang sinasabi ni Yahweh, kahit hindi ko ipinasasabi. Ang mayayaman ay mandadaya at magnanakaw. Inaapi nila ang mahihirap at walang tigil ang panghuhut-hut sa mga taga-ibang bayan, maging yung kanilang kailyan. Bagaman takaabay mo, makadkadlaw ka ba? And because of that, the very word of God, iti verse 30, I will in English ko na, this is the very reason, nakita ni Apo Diyos si senaryo ti Israel that time. Grabe! Kapoy dyan nga aramidan, hala nga tataw, di leaders da pa'y. And so hanan nga matiis ti Diyos, diyan na nga matilmon. Iso nga kunana di verse 30, God is looking for a man to stand in the gap in behalf of the land. Tapno umay ti solution, di problema. Agbirbirok ti Diyos. Remember, nakadal tayo yung previous nga. Nanipod gayam di pinarsuan ni Apo Diyos ti tao. Iso ti kamaudyanan nga pinarsuan ti daga after the sun, the moon, the stars, the seas. Iti pinarsuan ti tao ko na sikan
Itid ko kang ka nga tao, iti authority to rule over my creation. Kat nanipod idi, DJ nga inkarino, insawang ni Apo Diyos, hana nga kayat nga i-violate, hana kayat nga dadaulan. Anya DJ nga promise na, tao, iti mang ituray, ti creation na. Ibig sabihin, ngam kasapulan, ti tao, ti Diyos. Siya ko na ni John Wesley nga, without God, man cannot. But without man, God will not. Partnership. Ti tao, awan ti maramidan tayo. Urag sangit tayo ti blade nagreklamo. No awan ti Diyos. Awan maaramidan tayo. Ngam no awan mo ti tao. Ako na book Genesis, chapter 1, nga iso tinang itudan ni Apo Diyos ti authority to rule over His creation. God will not. Iso nga uray kayat ni Apo Diyos, agsardeng dito nga krisis ti Pilipinas, agsardeng dito nga problema da. Kitakman no adda ti agpaaramat. Gamin uray kaya na nga ipuyot. Tapno umay ti solution, kaya na nga aramidan di jay. Ngamahan na nga aramidan, gamin nalpas na nga inkari, tao, masapol, ti tao, nga agpaaramat. Stand in the gap. Ano ibig sabihin yan? Kung naman jay kaabay mo, prayer and fasting. Kat naapod tako, itutukdo ta, orayan tayo laangan nga umay. The solution, it will never happen. Kunan ni Joel, uray dagi aganhani mon. Uray dagi nursing mother. Uray dagi ubing. Ornungan niyo. Nakasapulak isoda nga usaran. Maaramat da. Gamin tao damot. At damot ti authority kinyada. Ituloy ko dito into next Sunday. Yung tumakder tayo man amin. Hallelujah. Ama taptapyam din. Panakaawat ni regarding prayer. Yaman, Lord. Haan nga kayo, haan nga karayan, haan nga baybay. Yung tao ti pinilim. Dagiti anak mo ti pinilim nga. Aramatan. Inted mo ti full authority. Kadagiti anak mo nga. Mangiaramid, mangipatungpal. Mang-establish ti kingdom mo dito'y daga. Kaminahan nga mapasama dahito'y without man. Nga instrument mo, partner mo dito'y daga. Allow us, God, to calendar our time. Ada kami ije balay, umay kami dito'y church, ada kami ije trabaho, nyaman da jay routine me, Lord God. Make our bodies prayer meeting, Lord God. Applying the book of Thessalonians saying, pray without ceasing. Apo surwan na kami ta. Ang kami nga makuntinto nga adalang ti binasa mi. Ang surwan mi nga kararag. Ang kami nga makuntinto nga na-excite kami di nga teaching nga magkararag kami mismo. Pauri ag-iinub pati libro nga binasbasa mi on prayer and fasting. If we will not do it, God, black and white lang isuna Apo Diyos. Salamat Apo ta. Makit-kita mi. Iti pan nakawaya-waya dito ilimi.
And mamati kami. Nga ti kabiitan, Lord God. Nawaya kami nga aramiden dagitoy. Kaya't mi nga plano nga aramiden. Lord God, maipatungpal mi dagitoy. Pinanggap mo nga aramiden mi. Gapuna ta, Lord God. In mighty ruangan ti pribilehyo nga. Ibukbuk mo ti ilimi if we will return unto you. Like the time of Joel. These people are returning from somewhere, realizing that they commit sin. Yung inbagam kinyada. Imang kitaak nga dagitoy nakpo. Pudno iti panang seryoso da iti panagsubli da. Babaen iti panang ipaayda. Iti focus iti kararagda. Ayunarda. Tapno nakadam da jay prayer da. Ang kaya ti may sa nga tao. Ang kaya ti may sa nga simbaan. That's why, inbagam nga, amin nga umili. Allow us, Lord, to influence our families, our friends, our circle of friends. Irugimi diti bagimi hang kami nga naruam. Adu kinyami ti hanpay nga ng padas pulos. Ang kaslakad dagi disipulo. Anda ngayon matras. But instead nagsaludsod dalada, Lord, pahingahan mi nga naaramid di jay. Karkararag kami man. As you speak in our spirit today, palubusam, Lord, na ipkas mi maminsan pa.